Phaidi hinkhai chwng tini Akash ni bwkhani kokno khwnawi nailaiano. Tei last o norok kaham khe bujiwano bwrwino hamjakna bagwi tamo nang tei bahai khe tongna nang. Ang norokno joto kokto sawi khwnarwi man glak, haiphano je bini aroni je main main kok ang abo simi norokno sawi khwnarwano. Bo Facebook o khoroksa bwrwino nugwi hamjagwi borok propose khailaikha, hinkhe borok abotwi kheno bwrwi accept khaite khaite 4 month nangwi thangkha, hinkhe borok bwskang malaiwi hamjaklaikha, kwnwi khe tonglaikha. Borokni hamjakmano nugwi bwrwini buma tei bupha o bwrwino onek kutukha, haiphano bwrwi aphuru khe onek sakha je ang bonono hamjago, bo baino tongnai. Hinkhe amtwi khe samani pore phano bwrwini buma tei bupha last o khe gosiwi nakha. Tabuk je chwrai borok se amtwi hinwi tongkha hinkhe chwng tei tamo sasinai, abotwi hinwi bwrwini buma tei bupha gosiwi naharkha. Hinkhai abotwi kheno borokni hamjakma jotono saimanjak bwrwini ayango, sudu chwlani ayango simi saimanya kho. Hinkhe borok 2 bosor hamjaklai relationship o tonglaikha. O hamjakmani bisingo bwrwi chwlano kok tisakha, "Ang le nono nini bagwi ani ama babuno sakha, jotono gosikha. Nwng khe ano nogo tei buphuru twlangnai, ano nogo twidi. Ang bo haino nini nogo thana muchungo." Abotwi hinwi bwrwi chwlano samang samang chwla puila khai twlangya hinwi tongmanino. Hinkhai bwrwi samani bagwi 3 month pore chwla bwrwino nogo tubuwi permanent khlaina kha. Mane khai chwlani yangbo jotono saimankha, bwrwini yangbo jotono saimankha. Sudu buma tei bupha, yangni buma bai ayangni buma, abotwi khe simi kok sanani baki tongsio. Hinkhai borokni hamjakma abotwi kheno onek kahamno choliwi tongo. Hinkhe borok thango phaio, hinkhe bwrwi chwlani yango phaiphuru hinkhai chwla bini bwrwino bini jati gostini aro beraiwi jotonono phunukha. Tangwi hinkhai hamjagwi se permanent kaijak sinai hinkha ba, aboni bagwi chwla bwrwino bisas khlaiwi joto jagano logi twikha. Tei parani borok bo haino saimankha, o phonani bwrwi hinkhai bono abotwi hinwi jotono saimanbaikha, onek kahamno choliwi tongo a jora. Abotwi kheno borokni hamjakma 3 years complete wnglaikha. Borok khoroksa tei khoroksano a jorao amswk khe borokni life positive, kunu manwi o negative hinmani kwrwi. Aswk khe borok mukum twtwi phano khoroksa tei khoroksano bisas khaiwi tonglaikha. Jora salsa bwrwini oro SMS phaikha amtwi hinwi. Onek malai balosukha, onek khatangkha, tini le malai di, abotwi hinwi. Hinkhe chwla bo a jorao bini bwrwini phone thwngwi tongma jora, bo o message no nugwi bo direct o number o call khaikha. Call khaimani pore bo saimankha obo khoroksa chwlani number. Hinkhe aphuru borok kaham hamya kok salaikha. Aphuru khe o je SMS khlainai chwla bo sakha, "Ang bo bai hamjak tongmani 6 month wngkha. Nwng bai ba agino break up wngkha hinwi bo ano sao." Abotwi hinwi o chwla saimankha. O kokno khwnawi chwla amswk khe bwkha dukhu nangjakha tei jobo jolikha, bwrwino direct swngkha, "O chwla sabo?" hinwi. Hinkhe aphuru khe bwrwi sao, "Aborok haino bui si siniya. Nwng ano aswk agini simi hamjak phaimani, tangwi aswk negative khlai? Ang amtwi khe borok twi ba?" Amtwi hinwi o bwrwi sakha. Tei bo phano chwla bini kokno agi bisas khai phano je amtwi khe SMS phaimani pore bisas khai maliya, haino bwkhao simi chupchap tongkha. Aboni tei 2 month pore hinkheno borok break up wnglaikha. Tangwi hinkhai o bwrwi teisa o chwla bai kokrok haino sawi tongkho. Aboni bagwi tei last o saimankha o chwla bo chakri khlai tongo. Hinkhe borok break up wngna swkang chwla onek kaptwtwi bwrwino swngkha phone khlaiwi, "Ani tamo chaya tong? Nono tangwi amtwi khlai?" Aphuru khe bwrwi sakha, "Nwng belai onek risi gwnang tei negative belai khlaio," abotwi hinwi. Hinkhe aphuru khe chwla sakha, "Pa, nwng ang bai onek din amswk tongkha, Ekbar phano amswk risi twima tei kok bangya, ang negative khlaio hwnwi kok bangya. Nwng tabuk je chakri khainai chwla mano hwnwi ya, nano yakar kwlang. A kok samani pore khe bwrwi kunu kok saliya, ang nwng bai kok sana muchungliya hwnwi call cut khlai rwui rwkha. Hinkhai norok uansugui da nai, khoroksa tei khoroksano amswk khe hamjagwi bisas khlai rwui thango phaio wngwi tonglaikha. Je borok chwlani phano wngthung, bwrwini phano wngthung, a borokni bwkha baiwi ekbar bwkha kwraijak hinkhai bo next o jeswk borok kaham phano phaithung, bo bono bisas khaina onek belai khe kosto. Tei norokno Akash o kokno kwcharna muchungjago bini bwkhani kok. Kebono hamjak phano phatsa khlai nogo ta twlangdi. Tangwi hinba nwng je borokno nini nogo twlango, nini nokni borok bai sini rwo. Jodi a borok nwng bai ulo tongya, ulo kaijakya, abotwi wngkha hinkhe nini no onek insult opoman wngnai. Parani borok bai bo sajaknai, nokni borok bai bo sajaknai, tei dolrok bai bo haino sajaknai. Tabuk je ang wngwi tongma kahai, norokno bo ang o kok puilao no sana muchungo. Ang Akash wngwi kebono hamjak phano phatsa khlai nogo ta twlangdi. Tei je rangno hamjaknai borokno bo haino sana muchungo, norok puila hamjakya sini swkangno saboni rang tong, saboni rang kwrwi hwnwi naisigwi hamjak khe onek chanai. Chwng kahai rang kwrwi borok, chwngno thwngwi norok tamo manai ba?